Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Dan progranm ozordi, nou pou abord size lanplwa, kot avek sitiasyon COVID-19 e restriksyon ki an plas ziska le 28 Zanvye, bokou travay pe ganny afekte. E avek mwan dan progranm ozordi pour koz lo sa size, i Direkter Zeneral pour Relasyon Travay, Steve Monnaie, Direkter Zeneral pour Promosyon Lanplwa, Letimi Doukli, e Sekreter Zeneral SCCI, Iwana Pillay, pour koz lo sa size. Bonswar e byenveni dan nou progranm. Bonswar. Petet pour konmanse, ki mannyer zot pou dekrir sitiasyon lanplwa dan pei an se moman? Si nou pou get sitiasyon lanplwa sa lannen, boner sa lannen, Zanvye, konpare ek lannen pase. Lannen pase, sa pandemik in tap nou vit. E bokou lanplwayer, zot in en pti pe panik dan ki mannyer pour vreman zer sa sitiasyon. OK? E nou menm annan bann travayer ki pa'n tro pran a serye sa sitiasyon zot menm. E pli nou'n prolonz dan lannen 2020, la ki nou'n war bann konsekans, bann lenpak ki sa pandemik in anmennen. E nou'n war pour dir pli bann restriksyon, bann mezir in ganny mete par lasante, bokou lanplwayer zot in kapab konmans plan ahead, rod bann stratezi ki kapab redwir sa lenpak lo zot biznes. Me ler ou get lo kote travayer, zot, zot in plito pli pran li alalezer, an pansan ki zot louvraz i still garanti kantmenm i annan pandemik. Me pli nou'n go through the peryod redundancy, kot bokou lanplwayer in ferm zot biznes, oubyen ferm parti zot biznes, la ki nou'n konmans trouv nou lalis unemployed, meaning job seekers, i increase. So, pour mwan, si ou demann mwan ki mannyer mon pou dekrir sitiasyon konmela, mon pou dir i dan en staz kot i pe vin kritik. Ler sa pandemik in tap Sesel, byensir, tou dimoun in panik. Bann anplwayer in panik bokou akoz zot pe mazinen lekonomi in fermen, ki mannyer zot pou zer larzan pour zot pa zis pey travayer, me pour pey zot bann lezot depans, parey zot rental, zot bann utility bills, zot bann loan ki zot annan ek labank. So, tousala ti en stres ki'n ganny enpoze lo lekonomi Sesel, well, lemonn an antye, e in afekte bann anplwayer bokou. E nou santi ki sa ti en letan kot nou ti bezwen planifye ahead, parey Msye Monnaie in dir, ki stratezi nou kapab met an plas pour nou kontinyen sirviv. Akoz, parey nou konnen, sekter prive i kree lanplwa. Savedir si bann biznes i ganny afekte, zot bezwen fermen akoz zot napa en swa, then dimoun pou automatically, zot pou perdi zot lanplwa. E sa in vin en challenge akoz i annan dimoun dan sekter prive i dir, mon annan travayer ki productive, selman a se moman la sa servis pa pe ganny utilize, so ki mon pou fer? Konmsi i dan en sitiasyon vreman, vreman difisil. E la osi, kot nou pe antre, kot nou war i annan restriksyon ki'n antre la, ziska lafen Zanvye, i osi koz en lot problenm, akoz avan nou ti pe konmans build up lekonomi, nou ti pe konmans retournen back. E la nou war nou lockdown ankor. I en form of lockdown akoz pa tou landrwa ki ouver. Kote nou pou ale la? Ki nou pou fer? What is the next plan? E sekter prive bezwen go back again lo son drawing board. What is the next strategy ki pou ganny met an plas? Parey Msye Monnaie avek Miss Pillay in dir, nou vwar pour dir gradyelman nou sitiasyon i pe vin kritik. Gouvernman ti met bann progranm an plas, zisteman, pour sey soutenir bann dimoun ki ti pe rod en travay. Me selman, in osi fer bokou travayer, bokou bann dimoun ki anba bann diferan progranm, i sort of en wake-up call la prezan. Nou tou nou bezwen konmsi sa ki nou annan la, annou trap li ek de lanmen. Konmsi pa, la en louvraz i vin parey en pti bout dyaman, en lor ki prezan nou bezwen konnen pour dir, be, la mon bezwen donn mon tou, mon bezwen sanz mon latitid, mon bezwen pran keksoz pli serye. E nou'n tande dan tou bann press conference ki pe ganny fer, yer swar ankor dan News Extra, nou pe konpran ki mannyer sitiasyon i kritik. E vre, botan, ti annan, nou ti pas dan botan, kot mon menm rapel ki annan letan kot lanplwa, nou ti pe sorti, nou ti pe al rod dimoun pour pran bann loportinite lanplwa ki annan, akoz sa letan, ti annan plis louvraz ki dimoun ki ti pe rod louvraz. Me la, tousala in sanze. So, mon mazinen la i sa letan kot nou bezwen asize vreman, revwar nou bann priyorite. Parey Rana in dir, vre i annan bann anplwayer ki'n ganny afekte bokou menm. Me prezan ki mannyer nou revwar nou bann fason fer, ki mannyer nou sey readapte, resanz bann diferan dinamizm nou biznes pour fer ki nou kapab kree loportinite osi. E nou'n vwar ki parey nou'n dir, i annan bokou biznes ki'n fermen akoz restriksyon, bann dimoun ki pa travay dan travay esansyel, zot kot lakour. E resaman, Minister Lanplwa in fer rapel ki anplwayer pa devret fors zot travayer pandan sa letan pour pran zot konze anyel, akoz ki zot ankor pe ensiste lo la? Zis pour go back en pti pe, lannen 2020, ler nou ti fek konmans fer fas avek COVID, an Mars, egzakteman, an Mars 2020. E parey nou dir, bokou lanplwayer, prezan zot ti pe al konmans gete ki mannyer pour kapab deal ek sa lenpak COVID lo zot biznes. E byensir, premye landrwa kot zot tap in pour kapab redwir sa kou, se dan bann konze ki'n akimile par bann travayer. E toultan nou, nou remind lanplwayer ki konze anyel, sa i en drwa travayer. Sa travayer ki bezwen apros ou, dir ou, mwan mon anvi prosid lo en semenn konze, de zour konze. Ou konman en anplwayer, i pa anpes ou pour apros sa travayer, dir, be mannyer sitiasyon i ete, ou annan 15 zour, oubyen 14 zour, si ou pa ti mind, pran 5 zour, pran 10 zour. Konman dir, en dyalog avek sa travayer. Me lalwa i permet pandan sa dyalog, as long ki zot agree toulede parti. Me ki nou'n war lannen pase, bokou lanplwayer, pa dir tou, bokou lanplwayer in plito tap in dan sa bann konze travayer, konman dir, pour zot redwir sa kou deswit. Me travayer i pa responsab vreman pour sitiasyon pandemik, ni menm lanplwayer. Toulede kote in ganny afekte. E ti en loportinite pour toulede asize, gete ki mannyer zot kapab partaz sa kou, sa lefe. Me nou'n war bokou ki'n ganny ensiste, kot zis form in ganny donnen, sinyen, ou'n asiz dan lakour, konze in ganny tire san ou permisyon. So sa bann sitiasyon in vin bokou lannen pase. So sa lannen ki nou'n dir, lefe ki annan nouvo restriksyon ki'n ganny mete, e premye keksoz ankor ki lanplwayer i tap in, se dan bann konze travayer. E nou, nou'n dir, nou'n remind bann lanplwayer ki zot pa sipoze fors zot travayer pour pran zot konze. Si zot anvi annan en dyalog, annan en diskisyon ansanm, i pa anpes zot. Si sa travayer i dakor pour dir, be OK, mon bos osi pe perdi, mon biznes osi pe perdi, mon pe kontribye ladan, so mon pa mind pran 10 zour. Mon pa mind ale asiz dan lakour, tir 10 zour lo mon konze, e redwir sa kou lo mon lanplwayer, redwir sa kou lo sa biznes. Me parey mon dir, toulede kote i annan retisan. Lo kote lanplwayer, zot annan zot pwennvi ki nou respekte konman en departman, e menm travayer osi, zot annan zot pwennvi ki zot pa lafot, ou konpran? Si nou get lannen pase, i vre gouvernman ti vin avek en mezir special leave. OK? Sa lalwa special leave, li ti vini pour protez trwa kategori. OK? Bann travayer, bann working parents ki babysitter, childminders, lekol prive, lekol gouvernman ti fermen. E ti menm protez bann lanplwayer, ki bann biznes, ki bann travayer ki travay dan bann biznes kot sa biznes in ferm partially oubyen an antye, akoz napa touris pe antre, napa kliyan pe antre. E menm ti protez bann dimoun ki ganny met dan izolasyon oubyen karantenn. So, sa provizyon lalwa i ti expire ler lekol ti rekomanse. OK? I ti expire le 18, le 17 Me 2020. E me, ti annan en bout sa regilasyon ki ti reste an fors. Sa bout kot bann dimoun ganny mete dan izolasyon e karantenn. So, sa lannen, gouvernman pa'n reactivate sa special leave li. Akoz nou'n war osi leksperyans ki nou'n fer ek special leave, kot lannen pase, bokou paran, kantmenm zot ti bezwen, oubyen pa ti bezwen special leave, bokou ti apply special leave. E menm ti annan en lenpak lo sekter esansyel, lo bann organizasyon ki ganny konsidere esansyel. Ou pe dir petet ti annan en labi. Ou kapab dir ti annan en labi. Akoz dan lakour, kapab annan de paran, toulede ti apply special leave. So, ti vin en difikilte pour sa biznes osi ki mannyer pour administre. So, pour nou anpes sa labi, sa lannen, lapros gouvernman, lapros Departman Lanplwa, i en lot lapros. OK? En lapros ki nou pe ankouraz fanmir, vi ki nou'n fini ganny leksperyans lannen pase, ki mannyer sitiasyon i ete, ou konman sa manman, ou konman sa paran, ou'n war ki mannyer sitiasyon i ete, akoz si ou pa al travay, sa biznes li i pa operate, i pou napa larzan pour li kapab zenere, pour fer en saler pour ou lafen di mwan. OK? E parey bokou nou, nou'n rod bonous lafen di mwan. Eski sa biznes in kapab operate, eski ou'n ede kontribye pour li kapab generate sa bonous pour pey ou? So, i annan en pe konplikasyon, en pe labi osi. E that's why sa lannen nou pe ankouraz tou fanmir, tou paran, kot zot war pour dir lekol i fermen, e la nou annan extension ziska le 28, pour asize. Tou fanmir zwenn ansanm. Tonton, frer, tantin, kouzen, kouzin, frer, paren, marenn, annou vwar ki mannyer nou kapab ed kanmarad. E menm lanplwayer osi bezwen asize koz ek son travayer. Pa zis fors li tap in, pran tou konze, pran tou konze. Akoz konze, parey mon'n fek repete, i en drwa sa travayer. E ou konman en lanplwayer, ou kapab apros li, me pa get sa konze konmdir i en cost, ou bezwen a tou kou degaze pour tir sa kou lo ou. E fodre pa osi ki nou bliye lalwa. Sa travayer bezwen permisyon sa lanplwayer pour li akimil son konze. Otherwise, ou konman en lanplwayer, ou annan tou drwa pour dir sa travayer, dapre mon polisi, fodre ou pe pran konze, ou pe servi ou bann konze ki ou annan tou le lannen. E pour anvoy sa kantite konze lot lannen, ou bezwen mon permisyon, mon konsantman. Konpran? So, that's why nou war lenportans pour nou met en reminder deor. Pa pour anpes sa dyalog, me pour fer sir ki premye landrwa ki lanplwayer pa tap in, se dan konze travayer. Petet lo kote sekter prive, ki mannyer sa desizyon in afekte zot, kot, parey in dir ki anplwayer pa'n kapab fors son travayer pour pran konze? Well, i annan sa laspe kot, parey, employment in enformen ki i annan anplwayer ki pe fors zot bann employees pour pran zot annual leave. E nou, nou travay close avek Ministry of Employment. E ler sa bann keksoz koumsa i arive, nou osi nou koz avek nou bann manm pour nou ankouraz zot. Ki at the end of the day, nou sipoze kapab sit, asiz ansanm e koze, annan en dyalog. E mon krwar bann anplwayer, employees, zot devret osi konpran sa sitiasyon ki lekonomi, ki pei pe pas ladan. E zot devret realize ki si napa en income ki pe ganny zere, definitivman pou napa larzan pour pey zot lafen di mwan. Zot tou zot annan en fanmir, nou tou nou annan en fanmir ki nou bezwen swanye. So, i nou responsabilite pour nou kontribye in any way ki nou kapab pour nou asire ki sa biznes i pe fonksyonnen. E bokou biznes in eksprim zot mekontantman, konmsi zot dezapwentman, kot zot vwar ki i annan anplwayer, employees ki pa turn up, ki zis pa vini, i dir Prezidan i dir reste dan lakour, nou pa pe vin travay. I annan ki pe donn tou kalite leskiz toulezour pour zot pa turn up. E sa i pa en keksoz pozitiv. E byensir, si nou kontinyen koumsa, sa owner of the business pou dir, be mon pa kapab gard sa dimoun. Akoz mon bezwen cut down lo mon cost. So, i annan en melanz keksoz ki pe ganny arive. E nou tou nou bezwen pran nou responsabilite. And at the end of the day, when the ship will sink, nou tou nou pou koul ansanm. So we have to work together, nou bezwen travay ansanm konman a team for us to understand. E even in a business ki petet, kekfwa en dimoun li en bartender, prezan i dir, be la napa touris, selman annou netway nou premise. It still work, it's still the place where you work. I annan dimoun ki refize, ki dir, non, sa pa dan mon kontra, mon pa kapab fer, be instead of the person going to find somebody to pay to clean the premise, ou la, ou pe ganny en saler, why not? At the end of the day, sa biznes, i pe, zot toulede zot bezwen kanmarad. Nobody can work without each other. So, mon vwar ki sa it's lacking. Mon krwar lasosyasyon pour employees, i bezwen travay ansanm avek lasosyasyon for employers pour nou asize, pour nou petet fer en campaign, pour nou edik kanmarad how to go about, akoz nou pa le step on each other's toes. Akoz then i fer lavi tou dimoun difisil. So nou bezwen kree sa lanvironnman pour nou kapab konpran kanmarad at this moment. Akoz it's true, the employment law was what, i marse akoz tou keksoz ti okay before the pandemic. La pandemic in antre, nou bezwen asize, dyaloge, konpran, draft something ki for that moment now, ziska ler keksoz i amelyore. So mon krwar more discussions i bezwen ganny fer between employment, employees and employers. Zis pour azoute, Marita, pour siport mon koleg, lo sa bout, Prezidan in dir pa desann pa travay. Mon krwar nou'n adopte, serten nou travayer in adopte en selective hearing. Konmsi mon tann sa ki mon anvi tande, me pa pran sa bout esansyel. Si nou konpar lannen pase, i vre ti annan en lockdown, kot nou ti dir serten kategori, serten sekter, i desann pour vin travay, serten i reste kot zot. Me sa lannen, bann restriksyon i konpletman diferan. Napa lockdown, napa curfew. Lankourazman ki gouvernman in donnen, ki Prezidan in donnen, i ankouraz bann sekter, bann lanplwayer ki kapab fer zot travayer travay dan lakour, travay dan lakour, tou an pansan pour redwir sa transmisyon, pour anpes en pe piblik lo semen. Me i pa'n dir tou dimoun reste dan lakour pa travay. E mon krwar i annan serten travayer ki ler zot in tann sa, zot in panse pour dir, be, savedir nou en lockdown, asiz kot nou pa travay. Mon lanplwayer napa drwa obliz mwan vin travay. I vre i annan serten biznes, parey kazino, bar, restoran, zot in ganny dir pour fermen. Me ou fermen, ou ferm sa servis ek piblik. Me pa vedir ki ou pa kapab dir sa travayer desann vin travay pour fer louvraz entern dan ou biznes. Pa sa biznes ki'n fermen, sa loperasyon ek piblik ki pa pe donnen. So, mon krwar i annan en pti pe konfizyon lo kote nou piblik, kote nou bann travayer, e sa osi in anmenn en pe fristrasyon anver bann lanplwayer, kot parey zot in dir, parey mon koleg in dir, in dir zot vin travay, ler i call zot, zot in pran en pozisyon kategorikman pa sa lanons, pa ki lanons in dir. Nou konnen ki letan premye vag COVID-19 ti tap pei an Avril, Mars, Avril, e i annan bokou dimoun ti perdi zot lanplwa. E akoz ki bann dimoun ki'n perdi zot lanplwa petet pa pe pran bann loportinite travay ki annan. Nou konnen pour dir i annan en bon pe loportinite travay. Eski zot pa pe fer sa akoz zot santi zot konfortab lo sa progranm FA4JR, alor zot santi ki zot pe ganny peye, zot pa bezwen leve pour zot al rod en lot travay? Mon pa pou zeneralize pour dir tou dimoun i konfortab lo FA4JR, selman i annan, non, pour dir i annan dimoun ki li, vre, i annan bann loportinite, e ler zot in ganny met sa bann loportinite devan zot, zot pa pe pran. Me selman la, FA4JR, i annan bann nouvo petet polisi oubyen bann nouvo lanons ki pou ganny fer in regards to FA4JR avek SETS. E sa dimoun pou vwar, pou dir, be la, i en letan petet pour nou revwar bann loportinite ki annan. Petet anmenmtan, mon a profite, Marietta, zis pour koriz en keksoz. E par egzanp, ti annan sa progranm URS. I osi pandan letan COVID, ou ti extend son scope, akoz i annan bokou dimoun ankor ki ti perdi zot lanplwa. Me kantite dimoun ki'n anrezistre anba URS depi Zanvye ziska Desanm 2020, i 5411. Pa 7000 parey ti ganny dir yer swar, i 5411. Me ladan sa ki tre enportan pour fer resorti, se ki annan 1790 ki aktiv. Savedir 1790 dimoun ki pe ganny en allowance anba URS. E zot pe prodiktif, zot pe travay pour zot ganny sa allowance. E par kont, pandan sa menm letan, i annan ki'n profite, ki'n anmenmtan ki anba progranm, zot in pran bann loportinite lanplwa ki annan, kot ou annan ou 955 dimoun ki li in secure employment, be it full time, casual oubyen part time. Me en keksoz ki petet sa i ava ankouraz bann ki ankor pe mazinen, ouswa ki ankor pe fer en pti pe pares, pa le konpran sitiasyon mannyer i ete. Ou annan ou 215 dimoun ki'n pas atraver progranm, e zot in sorti, zot in vin self-employed. So zot in vwar loportinite letan zot ti anba sa progranm, kot zot in train zot dan bann diferan area, e ozordi zot pe debrouye. E la sa bann dimoun ki, parey in dir, sitiasyon i kritik, zot pou ganny fer arete, ouswa pran redundancy, oubyen whatever form, ki zot pou pa pe ganny en lanplwa. Zot osi, fodre nou konmans sanz nou fason panse. Nou pa pou kapab touzour krwar pour dir nou ava asiz dan lakour, louvraz pou vin kot nou. Sa letan in fini sa. Nou osi, kanmenm nou'n desann, nou'n met nou non kot lanplwa. Be ki mwan mon pe fer? Mwan osi mon bezwen ed lanplwa pour ed mwan. Me nou dimoun in tant pou konfortab lo asize, apre ou vwar lo rezo sosyal, mon'n anrezistre, dan 7 mwan, mon pa ankor ganny louvraz. Be dan sa 7 mwan, ki ou'n fer? Ki mannyer ou'n manze? Ki mannyer ou'n sonny ou zanfan? So tousala i bann keksoz ki nou bezwen reflesir lo la. Wi, petet napa kantite louvraz parey oparavan, me pa vedir ki napa. Zis avan nou vin lo plato isi, mon'n ganny enformen ki IDC, byento nou pou tande, e la mon pe lans en lapel avek bann dimoun, sirtou bann ki dan bann sekter ki zot konnen petet pa pe prodiktiv, i annan gran posibilite pour petet pour zot perdi zot lanplwa. I annan IDC ki pou annan vacancies pour 350 dimoun. Club Med, Sainte Anne, i annan 40. E IOT, i annan 200. So, annou konmans mazinen, annou konmans leve, annou ase sa mantalite espere pa ankor donn mwan, mon a desann, mon a kot welfare. Pa pou gannyen kot welfare. In dir pas kot lanplwa avan. Me ler in dir ou pas kot lanplwa, ou pas kot lanplwa, me selman ou osi ou bezwen konmans pe rode touzour. So sa i en lapel, e wi, nou napa bokou, me sa ki nou annan, annou servi ek sa ki nou annan pour le moman. Petet, ki ou panse lo, ou krwar dimoun i konfortab lo sa progranm? Mon pou dir ou yes and no, akoz nou bezwen get li dan en fason balanse. I annan biznis ki vreman bezwen sa sipor FA4JR, e within 2 ou 3 mwan zot in fini debout lo zot lipye, akoz i ti en support ki zot ti bezwen pour zot kapab pey zot bann depans and tou. Petet zot in osi remazinen ki mannyer zot pou restriktir zot biznis according to sa klima ki nou ladan la. E par kont, i annan biznis ozordi ki ankor still lo sa sipor FA4JR. E the question ki nou devret demande, eski i fer sans? Akoz at the end of the day, ler ou gete, ou pe depan lo sa larzan gouvernman pour ou survive. So either ou restriktir ou biznis, oubyen ou pou bezwen fermen e regard en lot opsyon. Sa i en realite. So FA4JR in ed bokou dimoun, and at the same time, i annan ki'n mal servi sa sans. Me par kont, mon krwar ki i annan biznis ki pou ankor still bezwen, me selman nou bezwen regard sa striktir, en striktir ki sustainable. Pa en striktir ki ou war i annan labi ki pe ganny arive, 'cause at the end of the day, every penny matters at this moment. E osi, mon le fer resorti ki si avan nou ti annan en louvraz kot nou ti konfortab ladan, e la keksoz in sanze, pa nou lafot, i pa lafot personn, me selman nou bezwen adapte, nou bezwen aprann adapte, nou bezwen pran sa ki available. We are blessed ki i annan still louvraz out there, be nou vwar ki dimoun i dir, mwan, mon pa travay dan Sanmdi, mon pa travay konze piblik, mon pa travay aswar, mwan, mon pa fer bann kalite louvraz, mon pa lo zil mwan, mon pe reste, konmsi it's like, zot pran li konmsi they have a choice. But it's nobody's fault what has happened. Selman, at the end of the day, we have to accept what has come, e nou bezwen adapte vitman avek. E nou'n vwar ki through sitiasyon with the GOP, with the expats, ki bokou expat in retourn back home, e i annan sa lespas gap ki vid, me selman ki nou'n vwar nou sekter prive, nou'n vwar ki i mank training dan sa sekter, serten sekter. E mon krwar nou devret, mon ti a kontan propoz ki nou fer en proper analysis. Kwa ki bann louvraz ki lack Sesel, konmsi bann skills that are lacking in Seychelles, e nou train sa bann dimoun ki'n perdi lanplwa, nou train zot pour zot al ver sa bann louvraz, so that zot kapab ranplas sa bann spaces ki expat ti pran. But how long? Is it a training ki pou pran 5 an, ki eventually zot kapab take the place? Because mon kapab dir on top of my head, the construction is lacking. The hotel industry is lacking. E hotel industry, basically, i plis pour bann dimoun ki fer waiter, laundry attendant. E sa nou Seselwa i kapab pran sa. Si nou bezwen sa training, let's do it, let's go on, let's do it. E nou bezwen get nou bann tertiary education. Eski zot pe donn sa servis ki sekter prive i bezwen? Parey ler ou al dan factory, ou, a product that you produce i sa prodwi ki ou kliyan i bezwen. E nou, nou'n vwar ki sekter prive, nou vwar ki sa product ki pe sorti dan factory from education is not enough. I manke. So nou, nou bezwen work lo sa deficiency pour aranz li ki Seselwa i kapab ganny lanplwa, despite ki nou'n pas ladan avek COVID. E Minister Lanplwa i sipoze annan en etrwat kolaborasyon avek travayer e osi anplwayer, e sa i ganny ankouraze par bann lorganizasyon enternasyonal parey ILO. Sirtou la dan sa sitiasyon ki nou ete la, ki mannyer sa mekanizm pe marse, si i pe marse, e ki mannyer i kapab ganny amelyore? I believe depi ler sa pandemik in tap Sesel, in annan dyalog, menm ek gouvernman avan e gouvernman dizour, in annan dyalog between tou le trwa. I mean, sekter prive, lanplwayer e menm travayer. Me kekfwa dan diferan medium. OK? E si i annan lenstans kot, mon believe, si lanplwayer, zot, atraver maybe SCCI oubyen any lorganizasyon ki zot form par ladan, okenn lasosyasyon, kot zot pwen pa pe ganny tande, zot annan tou sa drwa pour zot rod en lodyans sa minister konsernen, ki zot feel zot pwen bezwen ganny adrese. OK? Si kekfwa mekanizm ki ti annan lannen pase avek gouvernman avan, i pa menm mekanizm ki la sa lannen ek nouvo gouvernman, me i still annan, parey mon dir, en fason ou en lot, kot sa group partikilye i kapab anmenn son konsern devan. Byensir, tou an fer li dan lord, e kot sakenn i ekout pwennvi kanmarad. E nou tou nou konnen ki sekter prive i masin, i moter nou lekonomi. E tou bann mezir ki pe ganny pran, ki pe ganny deside, i bezwen bann mezir ki'n byen kalkile. E nou konstate ki dan en kote, ou annan ou en pti pe plis ki 12,000 biznes ki anrezistre, me an menm tan, ou annan ou en lafors travayer ki 50,000 an montan. So, ou bezwen get proteksyon pour toulede. Ou konpran? Nou pa kapab annan bann mezir ki pou touf biznes ki pe kontribye dan lekonomi, me an menm tan ou pa kapab annan mezir ki pou fer ou pep, ou sitwayen tonm dan en kriz, dan en mizer ki zot pou napa en fason pour espere pour viv. So, mwan mon krwar, so, ou kestyon, eski si i pe marse, si bezwen amelyore, tou keksoz, kot i annan en rezistans, si bezwen improve, i bezwen improve. Si ou ki, ou sa sekter, ou feel ki ou lavwa pa pe ganny tande, ou bezwen fer li tande. Ou rod sa fason pli apropriye pour kapab anmenn ou konsern devan. E mwan, mon krwar ki i annan en laport ki pe ekout tou sekter, OK? I zis lafason kote nou anmenn li e ki mannyer nou anmenn li. Savedir, ou pe dir mwan, Minister Lanplwa i satisfe avek sa kolaborasyon ki annan an se moman? Parey mon koleg in dir taler, Lalwa Lanplwa ki egziste, ki la, i relevan li, i relevan pour sa lepok avan nou ti annan COVID. Eski nou bezwen revwar Lalwa Lanplwa? Eski nou bezwen konsiltasyon? Wi, nou bezwen. E sa moman pou vini kot nou bezwen war Lalwa Lanplwa dan son totalite, fer li vin pli modern e aktyalite di zour. E nou annan nou en komite ki apel NCCE, li National Committee for Employment, nou annan lezot komite ki minis li kapab chair, ki PS i chair, kot nou envit sekter prive pour anmenn zot konsern devan. E konmansman lannen pase, nou kapab dir nou annan bann meeting entans avek SHTA, avek SCCI, avek reprezantan bann konstriksyon, avek Retailers Association. So, i annan sa laport ouver, i annan sa dyalog. Nou, nou anvi annan plis dyalog. Nou anvi koz pli devan ki pou arive, eski la nou'n ganny dir ki an Mars, prezimen ki petet bokou dimoun pou'n pran sa vaksen, lekonomi pou reouver. Eski la nou sekter prive nou feel en pe pli konfidan ki keksoz pou OK, eski sa pandemik pou kontinyen, eski pou calm down? So, nou bezwen annan en plan A and en plan B pour nou kapab konpran what is the way forward. E at the same time, nou sekter prive nou annan sa issue kot nou santi nou bezwen permisyon pour annan GOP pour employ plis expat pour travay Sesel. So, ki mannyer nou kapab fer sa balanse? Ki nou anvi war, nou anvi map out en plan pour fitir, pour sa next 5 an ki pe vini devan nou. Akoz nou pa le fer bann desizyon ki ozordi pour demen. Nou anvi en keksoz pli konkret. So, i fondamantal pour nou annan sa dyalog. E mon krwar sa dyalog i pa devret zis avek lanplwa, i devret avek public health. Akoz ler nou fer en diskisyon ansanm, nou agree lo en keksoz, apre public health i dir, la nou pou bezwen annan plis restriksyon, nou bezwen fermen. Then at the end, sa louvraz ki nou, nou pe fer avek employment, i pa pou annan en purpose. Savedir nou bezwen anmenn plis stakeholders dan sa group pour nou annan en diskisyon ki en pti pe pli open, pli konkret. Progranm SETS i sipoze terminen lafen Fevriye, nou'n tande. E eski zot satisfe avek lakantite dimoun ki'n ganny reskill? Eski sa bann dimoun ki'n ganny reskill pe pran bann travay ki zot in ganny reskill ladan? Parey ou'n dir, progranm SETS i pou vin son lafen an Fevriye. So ki nou pe fer, nou pe esper bann lenformasyon ki nou pou gannyen avek SETS li menm, kot i pou dir nou, nou konnen annan serten reskilling, upskilling ki zot in fer. So tou sa bann lenformasyon i pou ganny pase avek nou pour nou kapab konnen vreman konbyen sa bann dimoun ki'n ganny reskilling, dan ki sekter zot in gannyen, e pour le moman kote zot ete. Akoz i enportan osi pour ler nou train, ler nou donn zot bann upskilling neseser, nou bezwen konnen kot zot ete e ki bann loportinite i annan pour nou kapab ofer zot e pour zot kapab pran. Parey Rana in fer resorti ki nou bezwen annan sa reskilling and training. Sa osi en keksoz ki lo top azanda pour Departman Lanplwa, sirtou la avek sa bann sitiasyon ki nou ladan, nou konnen nou pou annan plis dimoun petet ki pou perdi zot louvraz. E definitivman, petet tourizm i pa pou boom parey ti ete avan, so nou bezwen pe vwar bann dimoun pe ganny retrain dan bann sekter kot i an demann. E la ankor, nou pe dir avek dimoun ki zot pou bezwen pran sa bann loportinite training ki annan, akoz se sa pour le moman ki annan demann. Par egzanp, ler ou get dan fisheries, lapes, lagrikiltir, tou sa i bann keksoz ki lontan nou ti annan plis nou bann dimoun lokal ki ti pe fer. E se sa ki pou soutenir nou dan sa letan. So, la i le moman kot dimoun pou ganny ankouraze pour pran sa bann loportinite dan sa bann landrwa ki nou annan. Mon konnen parey in ganny dir, i annan dimoun dir, a, mwan, mon pa fer sa louvraz, mon malad leren, mon malad isi, mon malad, be nou pou malad nou vant si nou pa fer atansyon, akoz nou pou napa manze pour nou manze. Nou pou tou koupe depan, eski vreman nou pou depan lo sa kantite keksoz ki nou pe enporte pour nou manze? Kan nou kapab, avek, e nou annan bokou demann dan sa bann sekter. So, mon mazinen avek letan SETS in fini donn nou tou sa bann lenformasyon, nou'n analize, e la nou pou kapab vreman plas sa bann dimoun dan bann loportinite ki annan, e kot nou bezwen donn training, nou pou donnen, definitivman. E nou'n antann Minis Finans dir dan son konferans lapres avan yer ki dan sekter piblik pou napa redundancy, eski vreman ekitab dan sa sitiasyon kot nou ete la konmela? Mon panse ki i annan bann analysis ki pe ganny fer, menm par Labank Santral osi, bann ekonomis in koze. So, i annan analysis ki pe ganny fer. Eski model gouvernman ozordi i soutenab? Eski i bezwen revwar? Eski nou bezwen rod gidans enternasyonal? Sa i bann kestyon ki pe ganny diskite. Mon konnen i annan ongoing discussion ki tou piblik i konnen ki Prezidan toulezour, tou le semenn, i pe chair meeting, e i pe vwar the best way pour li kapab anmenn bann model ki suit nou sitiasyon aktyel. So, si pour le moman, Minister Finans in fer deklarasyon ki pou napa redundancy, savedir pour le moman nou stab, la, kekfwa sa model ki nou annan. Me selman i pa vedir ki i anpes li revwar the next 6 months, i anpes li revwar lannen prosenn. Me mwan, mon krwar selman nou konman bann travayer, nou pa zis vin konfortab, mon dan gouvernman, mon saler i asire. Mon krwar nou'n tann tou kous, tou dimoun pe koze ki nou bezwen serten sakrifis, vey nou depans. So, pa pran en garanti pour dir, be tou keksoz i garanti mon stab kot mon ete. E nou bezwen nou menm revwar nou prodiktivite, revwar nou performans, revwar kantite ki nou delivre, e eski lafason mon pe donn mwan dan mon travay i vreman ekivalan ek sa saler ki mon pe gannyen. Bokou letan dan lepase nou'n pli focus ki lo nou saler, konman dir nou saler pa ase, nou saler pa ase, be la i en moman pour nou match nou nivo, nou kalite ki nou delivre, ek sa saler osi ki nou pe gannyen. E parey mon koleg in dir, bokou lanplwayer in kestyonnen pandan letan COVID, ler kekfwa zot in get performans en travayer, e konpare ki mon lobligasyon pour kontinyen pey ou tou le mwan. Ou konpran? So, i en kestyon pour sekter piblik, wi, e an menm tan pour prive, me parey mon dir, nou tou, tou travayer, nenport ki sekter ou ladan, i en moman pour revwar ou menm. Eski Miss Pillay, dan sekter prive, ou'n tann petet i annan lakonpannyen ki pe dir zot pou bezwen definitivman fer redundancies? I annan en pe ki pe pran sa, ki pe mazin sa, pe pran sa lapros, i annan ki pe mazinen pour fermen. E sa i en keksoz ki alarman. E sanmenm sa i enportan pour nou kapab asize, diskite, annan en plan konkret kote nou anvi ale. Ki nou next step ki nou pou fer? Ki mannyer nou pou aranz sa sitiasyon, fer li marse? E the only way pour sa sitiasyon get better, se pour annan konprenezon, understanding avek tou dimoun, from every dimension, from the government side, from the private sector, from the employees. Nou bezwen asize e drafte en keksoz ki kapab ed nou pour nou avans devan with the situation that we are in. Souvandfwa nou tann zis nonm redundancy. san panse ki annan lezot provizyon lalwa ki kapab ed biznes osi dan sitiasyon. Redundancy, li en provizyon kot ler ou sa biznes ou pe fermen, oubyen ou pe redwir kantite pos travay ou annan. E byensir, ler ou pe redwir kantite pos, sa travayer i ganny afekte. Me osi, i annan en provizyon kot i apel layoff. Layoff, li, i depan lo soutenabilite ou biznes. Swa pour en peryod 3 mwan, performans pa pou bon. Me selman i kapab pick up. I pa anpes ou vin kot Minister Lanplwa, apply layoff. Layoff, li, i kot mon anvi redwir serten kantite mon travayer, me ou pa pe pous zot ou. Zot pou asize lakour lo en poursantaz zot saler. Savedir, si zot ti pe ganny 8000 roupi, i pa anpes ou lanplwayer dir mon annan wit travayer, mon anvi redwir kat pour 3 mwan, e mon pare pour pey zot 40%, 50% pandan letan ki zot dan lakour. Me par kont, ler keksoz i amelyore, zot retourn back dan mon lanplwa. So, layoff i en prosedir kot bokou lanplwayer pa'n tro tap in, me i egziste. E anmenmtan, i en keksoz pour bann travayer konsidere. Akoz si mon lanplwayer pa pe afford en saler plen pour mwan, e pe dir mwan servi en pe mon konze, mon pe refize. Ou konze li, i garanti ou pou ganny en full saler. Me si ou lanplwayer i fer layoff, ou pou ganny en poursantaz ou saler. So, i toulede kote. La ki nou'n antann ki progranm SETS pe al arete tre byento, e ki definitivman nou konnen pou bezwen annan redundancy, e ki bann progranm ki Minister Lanplwa i annan an plas petet pour anmas sa bann dimoun? Parey, kot Minister Lanplwa, sa bann dimoun ki pou ganny fer redundancy, definitivman zot vin bann job seekers, par egzanp, bann dimoun ki'n perdi en lanplwa, ki pe rod en louvraz, e zot pou bezwen pe fer bann, akoz la nou tou nou dan menm bato la. So, zot pou bezwen fer prosedir vin anrezistre, zot osi ale al rod en louvraz, me anmenmtan ki nou, nou asiste zot pour ganny en louvraz. Nou pa pe annan en progranm as such konmsi ki dir sa i pou deal zis avek redundancy, me plito, akoz pandan sa dimoun ki'n ganny fer redundancy petet in pas atraver Minister Lanplwa, me nou osi konnen ki annan bann dimoun ki parey Miss Pillay in dir ki zis son lakonpannyen i pou fermen, pa neseserman ki in pas atraver redundancy, i osi pou perdi son lanplwa. So, nou pou asiste zot, pa ankouraz zot pour pran bann loportinite lanplwa ki annan, e nou osi pe travay aktivman avek bann lezot, nou bann partner. Par egzanp, mon'n mansyonn sa trwa, IDC, Club Med avek IOT. Kot nou pou pe vreman pe fer bann zefor, bann marketing en pti pe pli ekstra, kot nou pou, la prezan, nou lanplwa, nou pou bezwen pe market plis bann loportinite lanplwa ki annan atraver tou bann diferan sours medya pour nou kapab montre dimoun bann loportinite ki annan e pour zot kapab pran. Lannen pase, nou konnen ki gouvernman ti met an plas en komite ki ti pou tre selektiv lo lekel demann travayer etranze ki zot pou aprouve pour donn GOP, e sa ti pou ede donn plis Seselwa travay. E dan son konferans lapres avantyer, Minis Hassan ti fer resorti ki annan apepre 15,000 travayer etranze isi ki lo GOP. E mon pa konpran ki mannyer i annan sa kantite travayer etranze dan pei kot i annan Seselwa ki napa travay. E alors, ki travay ki sa komite in fer, in montre, e lekel sekter ki zot pe met plis lanfaz lo la pour annan travayer etranze, e ki zot plan pour kontinyen redwir travayer etranze pour Seselwa ganny sa bann plas? Konversasyon, dyalog, in regards to sa GOP framework, i ankor pe ongoing. I annan bann desizyon kle ki pou ganny pran e bann lanons ki pou ganny anonse tre byento. Parey ou'n dir, komite ti ganny set up, ti annan en moratorium lo serten kalite biznes, serten kalite pos ki ou ti kapab gannyen, serten kalite dimoun ou ti kapab fer vin dan pei. E sekter kle ki nou ti met lanfaz lo la ti lagrikiltir, lapes, apre lasante. OK? Sa trwa in reste ouver e sa ki'n apply in ganny son aprouvasyon. Me tandis bann lezot sekter parey retail e lezot ankor ki pa dan sa trwa priyorite, zot in al lo komite. OK? Komite, i annan pos ki nou rekomann approval, i annan pos ki pa'n rekomande. I annan pos ki nou'n dir go back lo labour market e fer resers gete si ou pa ganny Seselwa pran plis sa bann pos. Si nou pou konpar kantite GOP ki'n donnen for the last 10 years, ki nou'n ariv nou 15,000 GOP holders, konpare ek job seekers ki nou annan dan pei, i bon, si nou pou evalye sa, nou gete kantite Seselwa kalifye ki pou antre dan sa bann pos ki nou pe dir. E fodre fer sorti ki bokou parmi sa 15,000 GOP holders i plito lakonpannyen konstriksyon. So, kantite mason, sarpantye nou annan pe sorti, laferm nou annan pe sorti tou le lannen, ki pou kapab redwir sa 15,000. So, nou bezwen gete nou bann job seekers ki la deor, lo nou lalis, ki zot area ki zot pe rode. Parey mon koleg fek dir, ti annan en letan ki ou ti swazir ou domenn, me la, i en letan ki ou bezwen rod ou survival, ou konpran? Si toultan ou'n enterese pour al dan serten sekter spesifik, me napa demann dan sa sekter, ou bezwen kapab aranz ou mindset, dir, be, pour mon fanmir, pour mon lavenir, mon bezwen prezan pran sa sekter ki pli available pour donn mwan en louvraz. Bann nouvo mezir, parey mon'n dir, pe anonse, eski nou pou still bezwen travayer etranze dan pei? Wi. Ki domenn, ki skill teknik ou pou bezwen, sa nou pou bezwen asize revwar. Mon konnen i annan en lalis ki SIB pe travay lo la, lo kantite louvraz biznes ki zis pour Seselwa, e kantite ki nou pou permet envestiser etranze. So, i tout en lorganizasyon, en armonizasyon atraver bann antite pour kapab annan en result. Ou pa pou zanmen annan en larepons parfe ki pou satisfer tou lanplwayer. Me nou bi, parey nou eksplike, se pour reskill Seselwa, ed zot pran sa bann loportinite. Me dan menm laliny, ler nou pe dir reskill Seselwa, pran bann loportinite ki annan, mon osi met lanfaz lo bann lanplwayer. Ou konnen lanvironnman kekfwa ki ou ti donn en etranze pour travay ladan, li ti satisfe, ti konfortab. Pa vedir sa Seselwa osi bezwen vin satisfe dan menm lanvironnman. Si en legzanp, ou ti annan en laboutik, ou ti napa fasilite asize pour manze, ou ti napa twalet pour sa travayer etranze, li ti satisfe akoz dan pei in abitye koumsa. Me pa vedir la, sa Seselwa li bezwen vin annan menm adaptabilite. So, lanplwayer bezwen vwar mannyer aranz son lanvironnman, sa package ki pe donn sa travayer, fer sir i annan at least i meet sa ki ou ti pe donn sa etranze. Ou konpran? E vre, bokou letan ou dir, be Seselwa pa le travay, be ler ou al ekout rezon, ou trouve ki bokou pa ti zanmen ganny call pour vin interview, kanmenm zot in apply. Bokou ler ou get sa lanvironnman travay, i pa vreman conducive pour zot. So, mwan, mon krwar i en balans dan toulede. GOP, wi, nou annan apepre 15,000 dan pei, eski i kapab redwir? Wi, i kapab redwir, me selman i pa pou redwir sa kantite parey ki nou pe dir, tir tou etranze dan pei, non, i pa pou arive. Nou Lasanm Komers, nou siport local employment. We are all for it. Akoz pour annan expat i very costly. I annan bokou depans ki vin avek. At the same time, mon pa pou dir ou ki tou i parfe on the side of the employers. Wi, nou vwar ki i annan bann grey areas ki zot bezwen amelyore. E nou pare pour nou travay ansanm avek Ministry of Employment pour nou amelyor sa bann keksoz. But at the same time, mon le osi fer resorti ki i pa zis upskilling ki nou bezwen devlope, me i osi nou bezwen annan sa responsabilite. Bokou bann anplwayer i konplent, i dir zot pa turn up on time, zot pa commit zot lekor, komitman ki enportan. Akoz ou kapab annan ou bann kliyan pe esper ou, ou pa kapab vin donn zot leskiz, dir mon travayer pa'n vin ozordi. E sa ki dekouraz zot, konmsi sa mankman disiplin, sa kominikasyon ki manke ant le de. E sa ki pous bann anplwayer pour rod etranze pour vin travay osi, sa i en rezon. Konmsi i enportan nou konn bann rezon akoz ki anplwayer pe rod expat, e osi bann rezon akoz ki nou bann employees Seselwa pa pe ganny en louvraz oubyen zot pa pe vin travay. Mon krwar i en dyalog ki nou devret fer analisis ant le de pour nou kapab konpran, apre idantifye sa bann problenm e annou travay lo la. Akoz mon believe ki tou Seselwa i devret ganny en louvraz. E apre, bann area kot i bezwen upskilling, konbyen letan i pou pran pour nou train sa Seselwa ki demen i kapab take up sa louvraz ki sa expat ti pe fer, petet higher management, accounting, financial, akoz en biznes li, i le met en dimoun ki responsab pour son reveni, akoz sa i enportan. So nou pa kapab met en manrmay ki napa sa skill dan sa louvraz, e petet i pe mazinen pour antre ladan, selman i bezwen sa training. So, at the end of the day, nou pou still bezwen expat, selman si nou, nou Seselwa, nou put our heads into it, nou serye, e nou prove ki nou kapab fer li, mon pa vwar rezon akoz Seselwa pa pou ganny louvraz. vre, nou bezwen nou osi revwar petet bann soft skills ki nou donn nou bann dimoun. E sa, pour mwan, lo mon pwennvi personnel, sa i en keksoz ki konmans depi dan lekol. Akoz avan en zanfan i sorti dan lekol, i pour li al antre dan lemonn travay, i annan careers guidance, i annan tousala. So, la i enportan pour li konpran, pour dir, be, i annan bann keksoz fondamantal ki mon bezwen letan mon pe al antre dan en landrwa travay. Par egzanp, son komitman, son fason pour al interview, son fason sanze. Konmela, dimoun i tro pran keksoz alalezer. So, nou bezwen vin en pti pe pli responsab, annan plis sa komitman, e letan nou, as sa dimoun ki pe rod en louvraz, nou pe demontre tousala, i ankouraz sa anplwayer pour li kapab petet donn nou en pti pe plis, ousinon, akoz, at the end of the day, ler biznes i fer profi, nou tou nou benefisye. Me si biznes i tonbe, nou pou tonm ansanm ek biznes. Me parey mon koleg in dir, nou osi nou demann bann anplwayer, petet zot osi pour tann pour en pti pe konpran sitiasyon. Akoz defwa nou tro enpoz serten kalite kondisyon ki dekourazan pour bann Seselwa pran bann louvraz. Defwa zis ou asize, ou get Nasyon, ou get sa bann kalite advert ki zot mete. Already in fini dir ou pour dir, be la pa vini la, akoz sa bann kalite. Pa pour dir mwan pour mwan al met en komisyon lo letazer, mon bezwen annan en master, mon bezwen al whatever. Konmsi i pa vreman realistik. Nou bezwen, nou osi, nou tou. Akoz la, i pa anplwayer, i pa anplwaye la, i nou tou ki dan menm, petet pa, nou pa dan menm bato, me nou lo menm larivyer, so nou tou, si pou annan en gro laroul, i pou tap nou tou, nou pou al avek. So nou tou nou bezwen pran trap lanmen kanmarad, annou fer de trwa pti zefor ekstra lo toulede kote, pour nou kapab sorti dan sitiasyon kot nou ete. Petet pour konklir, ki mannyer nou bouz devan an sa ki konsern lanplwa? Parey nou met lanfaz lo dyalog, mwan mon krwar kontinyelman nou bezwen annan sa dyalog, byensir, ek tou stakeholders konsernen, pour napa vreman en model parfe ki pou satisfer tou dimoun. Me selman pour annan en model kot sakenn i kapab tir son benefis ladan, ki anmenn nou kekfwa en pti pe pli lwen kot nou ete ozordi. Mon krwar sa lenportans. Anmenn nou pli lwen kot nou ete ozordi. Minister, li, pou reste angaze, byensir, pour revwar son bann polisi, pour revwar son bann lalwa, son bann regilasyon, tou, byensir, an diskitan avek bann parti ki konsernen, e rod sa fason kot i redwir kou, byensir, lo gouvernman, an menm tan, annan proteksyon sifizaman pour travayer e menm lanplwayer. Nou pou kontinyen, byensir, dan sa menm linite, dan sa menm laport ouver, pour nou kapab fer sir ki, at the end of the day, nou'n sirmont COVID viktorye. Pa 100%, me at least 90% nou'n sirmont li. Parey Msye Monnaie in dir nou, kot lanplwa, Departman Lanplwa, nou reste angaze pour nou asire ki kot i annan loportinite lanplwa pour nou dimoun, pour nou lokal, zot pran. Me selman, ankor, nou demann la ankor sipor bann anplwayer, sipor nou bann partners, sipor tou dimoun pour kapab ed nou arive, kapab achieve bann keksoz ki nou anvi, akoz i pour benefis pei antye, pa selman pour sa anplwayer oubyen pour sa travayer. E dan menm laliny, nou pou way forward, se ki nou pou ofer bann training. So la ankor nou pe lans en lapel, ler nou ofer bann training, vin devan, annou pa reste kot lakour, annou leve, annou osi zwe nou par, e anplwayer, annou pa zis rely lo lanplwa pour donn nou dimoun pour travay, me nou osi, kwa ki nou pe fer de plis? Ki mannyer nou pe advertise nou bann post, ki mannyer nou pe fer dimoun konnen pour dir nou bezwen dimoun pour travay. So, vwala, tou en travay kolektif pour nou kapab arive atenn lobzektif ki nou tou nou anvi pour pei an zeneral. Mon krwar konmsi la i en moman pour nou fer sa relasyon ki nou annan ant lezot stakeholders pli strong. I sa moman. E i annan bokou stakeholders ki devret rantre ankor, parey ledikasyon. Eski lafason nou bann hours ki nou pe edike i pa ase? Eski nou devret al online? Eski nou devret fer evening classes? Kot i pli fleksib, kot en dimoun i kapab annan son lanplwa, pe travay, at the same time i pe lekol. E mon rapel, ALDEC, si ankor pe fonksyonnen, se sa ki ti arive, ou ti anploye e ou ti kapab al lekol evening classes aswar. E mon krwar i responsabilite tou dimoun pour li upskill son lekor. I son prop responsabilite. E son responsabilite pour li al ver lanplwa, al ver ledikasyon, al ver son boss, son employer, pour li dir, mon ti a kontan upgrade mon lekor osi, e anplwayer osi, i devret kapab identify bann travayer dan son lakonpannyen ki annan sa skill pour li redevlope, pour li grandi osi. So at the end of the day, it's a collective responsibility ki nou devret pe travay ansanm e et vizilan. Ki bann areas ki pou ed nou, ki bann areas ki pli profitable pour tou le de parti. So, this is the time kot nou pa devret pe lager kanmarad, sa in dir sa, whatever. Come together, come with something which is concrete, sustainable and efficient. E vwala, mon a dir mersi Miss Pillay, Msye Monnaie e Miss Doukli pour partisip dan nou progranm ozordi. Mersi. Mersi. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.